Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Felis siman bendishon di Dios ku Dios por proveé pa tur loke bo tin mester den e siman aki. Awe nos ta na djadumingu 22 di mart 2015 i pa awe e titulo di nos devoshonal ta Dios lo proveé e lamchi. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata Todopoderoso, Tata di amor, Tata ku ta proveé, nos ta bin serka Bo awe meinta, Señor, paso nos sabi ku Abo lo supli tur nos nesesidatnan konforme Bo rikesanan den gloria. Supli pa nos awe meinta den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Génesis kapítulo 22 versíkulonan shete i ocho. I Isaak a papia ku su tata Abraham i a bisa, Mi tata. I el a bisa, Ata mi aki, mi yu. I Isaak a bisa, Ata e kandela i e palu aki, na unda e lamchi pa e ofrenda kimá ta? Anto Abraham a bisa, Mi yu, Dios lo proveé pa su mes e lamchi pa e ofrenda kimá. Asina nan dos a sigui kana huntu. Masha straño pero presis tabata e òrdu ku Señor a duna Abraham tokante e sakrifisio. I el a bisa den e buki di Génesis dos versíkulo 22, Tuma bo yu hòmber awor, bo úniko yu, kende bo ta stima, Isak, i bai na e tera di Moria i ofresé aya komo un ofrenda kimá riba un di e serunan ku lo mi bisa bo di dje. Dios nunka a pidi pa sakrifisio humano, pero aki Isak tabata e lamchi pa e sakrifisio. Kon Abraham lo a bisa Isak ku e ta e víktima? E hóben tabata fuerte i por a bai kontra e outoridat afligí di su tata. Kada stap ku nan a tuma tabata hiba nan mas leu for di Bersheb, kaminda e lo bolbe e so ku su sirbidónan. E pasonan kansá di e patriarka tabata tambaliá, su mannan tabata tembla i su spiritu a bira agitá segun ku nan tabata kana i el a bai hasi orashon, kisas ku yoramentu fuerte i gritu di paden. Meimei di tur e angustia ei, su konfiansa den Dios nunka a lag'é. Un fe fuerte a hib'ele na kere ku despues di morto, Dios lo lanta Isaak for di morto i tres'ele bèk serka dje. E vishon profétiko di Hesus su sakrifisio riba krus tambe a dun'ele ánimo. E, un pober mortal, tabata bai imitá e regalo presioso infinito di e Yu di Dios pa redemí humanidat. Ora ku nan a yega serka di e lugá kaminda e mester a hasi e sakrifisio, Isaak a puntra su tata unda e lamchi pa e ofrenda kimá ta. Abraham su kontesta tabata mesiániko pasobra el a revelá Dios su plan pa salbashon di hende, Mi yu, Dios lo proveé pa su mes e lamchi pa e ofrenda kimá. I asina tabata. Ora ku e hóben sumiso tabata riba e altar i Abraham a hisa su man temblando ku e kuchú, un bos a stòp'e i e karné chubatu pegá den un pidamon di será tabata shelu su konfirmashon di e patriarka su palabra. Ta p'esei, Abraham a yama e lugá ei te dia di awe Señor lo proveé. E palabranan ei na Moria un biaha mas a wòrdu konfirmá ora ku Hesus a bisa den e buki di Juan kapítulo ocho versíkulo 56, Bo tata Abraham a regosihá pa mira mi dia. I tambe ora ku Juan Bautista A introdusí Hesus den Juan unu versíkulo 29, Ata, e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Finalmente, riba Golgotha, serka di Seru Moria, ora ku e Salbador a muri riba krus, den e tèmpel, un lamchi ku tabata kla pa wòrdu sakrifiká dor di e saserdote, a hui for di su mannan, skapando for di morto danki na e lamchi ku Dios a proveé pa muri na lugá di hende, e Lamchi di Dios ku a kita piká di mundu. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, nunka lubidá ku Dios a hasi provishon pa bo ta salbá. E no ta imposibel. Ya kaba Dios a hasi e parti di mas difísil, aseptá e Lamchi di Dios awe den bo bida. Laga nos resa. O nos eterno Dios, Dios proveedor, danki pa a proveé bo Yu Hesus pa nos. E Lamchi di Dios ku a kita nos piká, laga ku nos por entregá nos kurason na bo awe den e nòmber di Hesus. Amèn. Amiga, amigo mi kere deseá bo un felis dia i no lubidá ku nos ta sirbi un Dios ku ta proveé. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 Pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.